them poi. Ti ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tol thing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Sing sung mite se lungmit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun la jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Lunghel in lhang tin ka gal dol e, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O toni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le, la thah ngei le vaja khungpi a thong e. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset a hin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Ngaichim pong kate, van la thah ngei. A choinau la ngei in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. Aw, iti lunghel lungdon bul ka dou dem. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset a hin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai, sit hen theina. Aw, nei ta mun in na kam dam aw ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. Aw, tuni ka lhum jou poi leiset a. Aw, iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nomtah in ka leng dem. Tunia alung kimu lou tamtah pi um ahi vanga, i pa lung insunga hung lut ahi phat na chu, lungvai lhunna khat taona iman diu, tengtah le, i kah nom le, i kah diu, hung tah chang, hung tah kin. Hung vai, chim, chim. Tua hi pastor pa in taona hin man le, alung hi vai lhunna khat nei diu, maban program, houbung program atam atam tin hi ana, i kah den vai tu den lou hoi boi diu. Na le, hia tua hin pastor pa in, taona khat mang in, lungvai lhunna khat nei in tin, jou te le, i kisuh to diu, i program hi pung 7, pung 8 na, lai hong kipan ding, pung 9 le, program kipan ding, hichea kona chu i che diu ho hi. Na ja ngai u ngai na. Adam mo sunga na kah chai ta no. Mon ta te pastor pan taona hin mang no. Pathen thu khat na sim ding te. Vai lhun taona khat na mang ta, ka pan le, kin ka hong, ka na ka kit tau te. Long louva tahsan lhagao va, ei ngailou ei khohsah uva. Tuni nikho nei musah u toh kilhon a, hiche insunga dinga, adeh a in neipa, Pa Paojang. Dam ding ngaichatna a, hiche lai muna kona Guwahati lama, kijan dinga akalsonna a, hinkho neipa nangma nahi in, hinkho chungchanga vaihom nahi in. Keiho program hitalouvin nangma program Pa Paojang chunga hung lhung tan. Insung mite Pakai Pathen, Guwahati lama kona akalson nauva, alungdam sa hijongle, nangman in lam anjot nauva, Pakai Pathen, boina hahsatna imacha umhel a, lamdung lhunga damsel a, adam lai cheng ahin jui ho ahin, khosung vengsung houbung insung mi ho chulanga, tu jingkah phatna, nangma jal a, lampi a hung kalson nauva jong, vannoi boina, gamsung boina le tahsa dammo beiseina toh nangman nachomkha nauva, in neipa lungdamcha hi dama, kichela in hung lhung thei ta a, ahin kilhonpi ho toh kakimu khom ta jeh uvin, nangma jal in nangma thangvahna sangpen kahin pe ahi. Pakai Pathen, bolthei kanei tapouve, nangma a kona, nangma in insung mi, aji achate ho, nanga kona lungmonna, lungmonna lhagao chun, navan lungmonna chun, Pakai Pathen, lungmonna lhamonna hin pe dingin kataopi ahi. Kakin ho, katoh ding ho, mabana ho jong hi, nangma jal a, in neipa Paojang, Pakai Pathen, kangailut nau sangpen vetsahna le, nangma lim le mel a eigontoh u, nangma jabolna a, Pakai Pathen, kin gu hung chalha ding ana khona in vetsah in, kaphat ho toh, keiho toh, nangman nakhut thenga neivop ma kin gu ho neitolpeh diuvin Hatchungnung Pakai Christa mina kahung tao ahi. Amen. Nao sang sang a it jong mi tamtah um ahi ti na sumil lou diu. Tahsa kep hi la, na ka diu lam ka nom pon. Nao jing nei nei poi, vannoi nei ahi ti na gel uva. Na ka lai chan uva hi, midang dang jong poi jong diu ahi ti chun. A ka behseh lang. Vannoi himna ho thu talou dinga. Imun u hi alemchang thei lou ding ahin. Insunga um loi, alai a um loi, polanga um loi khat ahi jeh chun itiham khat bol leu hen. Insunga um cheng cheng beh hi i umkhomna ding u hi tamtah khat ngaito te, chulou le kin gun a lut pai ding u leu hen pha inte. Imun u hi isemtoh kah u phat tamtah hung lut le. Tun jong isemtoh jou ding nai pouvin. Aphat dungjui le, apoimo dungjui a, ahoi ding le apha ding pen a chu diu nai intin. Chate naote ho jong, kin gun hung lut ding ta ding tham tah khat. Imacha kiphatlamna ding jong aumpoi, kisonlalna ding jong aumpoi, amun a najil lou jeh a chu. Ahitheina ding chu tia, apha ding pen a chu ikilamkai diu chu. Amasapen a kitemnau hin tun. Phat mang ding ho jong hi, lai sim uva pha ham. Hin jatu utin. Houbung langa upa Manhou in neipi u le, tin temna kahin nei in, ama phat kahin pe ngal e. Pathen eilungset uvin, Pa Paojang in, aleiset hinkho, ikiloikhomnau, eidalhah u toh kilhonin, mithi le mihing umkhom theilou ahijeh in, Pathen mapuina jal in, laimun a kona kin-gon ho, Pathen mapuina ichan uva, lhanmol chan damsel a boina umlou hel a, itohlhah theina diuvin Pathen henga taona hin nei inge kati. Pakai Pathen, neilungsetnau, neiphatona ho hi aloupin nakoma kipa thu seiyin nang kathangvah in ahi. Kasopipau, Pa Paojang, phat sotpi insung miten adam thei ding deina in, muntin muntanga Pakai, doctor te ho ana vetsah uva, ana jensah uva, nei langa sum le pai a huhdoh thei hile, insung miten ana huhdoh diu ahitai. Hijeng jongle hinkho neipa nangma nahi jeh in tunin ama hinkho ana um tapon, tuni hin alungdapsa hi insung mite le houbung mite hon in muna kona lhanmol jot theina dinga hi kin-gon kanei ho kapat diu ahitan Pakai. Ahung kimangcha ding nalhachate ho ahin, insung mite, mipite kabonchauva lhanmun kalhun kahseu le vuina kin kanei kahseuvin, in muna patna nangin neivop uva neiumpi diuvin, kaphat ho le keiho jouse nakhut a hin vopsah in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min thenga kahung tao ahi. Amen. Eiho nop thu hilouvin, kin-gon ni Jesu hiche kin ichai teng uleh, houin a kichenna kin khat jong gontohsa um ahi jeh a chu, hiche teni hi ania boina umlou hel a chelhah theina dinga hi kin-gon hi ihin man ding u ahin. Hiche kasei jeh a chu kiphatlamna ding le, ahilou le kinona ding, ahilou le tina jong ahi deh poi. Pathen in eingansenau dungjuiya, itoh diuva lom itoh diu, ibol diuva lom ibol diu. Isei diu a lom sei thotho ding u ahin ama bou. Ikin gon u umdan chu kahin sei thu ahin. Tuin kin gon abana ana chal u hitin. Kosung Inpipu Pu Thongminthang ama phat kahin pe e. Conduct kun lang hin sei tai. Kosunga hi first time jong hi intin. Khopi dinna jong hi intin, langkhat a isei le, akoi akoi a ding anom hi nai, ahinla. Itiham khat igel a le, khopi ding ahin khat jong hi intin, kosunga hi, thina toh, adeh a houbung langa hi, kichenna program kinei ahi. Hiche chu kihelou ahipoi, tunia gangchal a thil akigon ho hi. Insung mi toh kihouto a, amaho in, ngoh a koi ding chu dat theilou jeh uva chu. Ani pu chom jong le, Pathen program chu chepi ute, ti ahi, tia chu jingkal matah a, kino ti le la, kino lou ti le la, hithei lou. Khat a hi program hung kibol ahi. Kipa um in hung khom jouse. Hithei ta be hen lang ama hi thi da le, iti diu ahin, ahinla, hiche chu leiset ahi, ahi nalai jeh hin. Koi in chunga jong, ei chunga jong hung thei, nang chunga jong hung thei, kei chunga jong hung thei. Ahin, Pathen in, athi dinga ahin kou, ahi bou, tuni in hung khom jouse in, tha in gel kit u hitin. Tuni le thi leng, tuni le um ta hi leng, ipi kati de o ti hi, tha a, i kingaito kit diu. Simpau Pathen, i gel doh diuvin ka deisah in, ka mu te, ngailu ve. Lhase u tin, muise u te, ahinla, i lunggel uva, tha a, mihem kahi in, khatvei thi ding kahi e ti chu, tha a, i kigel doh kit diu ka dei, i het pouve, i gel doh pouve, kati na jong hipoi, deisah a kahin sei hi intin. Ama hi, mi fel tah ahi, thengtheng in. Ahung chen lutna pat na, kihe vo, akihe va ahi, ama hi electric line langa hi abol abol thei ahi. Khosunga electric line kapohsah u hi, adam sunga apoh ti ding mei tai tin. I um mama jingin. Ken kasei kiu ahipoi. A department ho jong khun aphat aphat chom piu hin. Line a vet thei lou ho, aboina u ama le ama hi kikou jing nalai hin. Hichan a chu thil bol thei hin. Hiche bou kiu hilouvin, ama hin, ipi ham, guju dai kai a um a jongle, line khosung line hi ipi ati de o ti hin, jingkah mi thom masang kathei poi. Jingkah hung hile, line jouse chu chai kei jia, hiji nalai hin, ei kiti thom ji nalai. Mi fel tah, mi tom ngai tah, mi pon to tah ahi. I um mama jingin khosung mipi, le houbung mipi dingin, ahinla, tuni in Pathen in atippi a program alhung in, tuni in hilai kikhom uvin. Pathen in, ahinkho lah tah le Pathen in, insung mite ding makhu jong gel nante ti chu. Mipi jouse kinep, i kinep diu katahsan in. Pathen in insung mipite jong hin makhu intin, hin ching jing intin. Apa u, aji u, apu u, acha u, um talou, nunga jong. Amaho in alunggel uva, agel jing uva, ipi ham, aphatna le, ahoina le, amihing hina a, ahinna ho, ahinlouna ho, velou a, ahinna ho hi amahon asuhdam peh diu jong deisah um e. Ti hile, ken kasei thei chan chan chu hintin, secretary pa um a le, pun khat hin khu ham kati, VA min in, kei ten, keiho, VA phat kicheina, chan chu tan. Aban in che kit utin, houbung te phat ei lapi diu, Upa Manhao, ama phat kahin pe. Haosapu in chanchin chomlam tah in ahin sei tan. Atahbeh a chun houbung in jong mei lama, houin lama boina kanei teng le, atamjo ama hi atham hahsa lai ho jouse ama chu kipsah jia. Ama hi houbung langa dinga jong ngaichat dungjuiya mi poimo tah ahi. Kum 2009 laiya hung chenglut ahi dan hi, tunin ama hin thusim ahin kamu. Kei toh hin thakhat chan a Simul Khumul hin ahung khom kai hon, kei jong 2009 a chenglut kahi. Ama hinkho hin, kumin ana kihamu doh jou lou. Ahilou ahile, abol theina, a talent ho hi, tua kana matdoh u le, kana hetdoh u. Electric department langa hi, bou hi kana he uvin. Ahinla asung langa hin, aman, khosunga manchah thei ding, talent tampi anei in, hicho hi, ana mangcha man tapoi ti hi alhangpin kamudoh khat ahi ama hinkho a hin Pa Paojang hi. Pathen thu lama jong hetna ana nei in. La lama jong, solfa lama jong hetna ana nei in, ahinla khosung mi houbung min ana kihetpi lou jeh hin ana kimangcha man tapoi. Ahinla a insung aji acha phatecha in houbunga tomngai tah in apang uve ti hi houbung langa kona kaga phondoh nom hintin. Ama hi damsot hen lang hile, tu langa hi akidam ahile kum thah lang chan hin nadam hen lang hile, houbung sunga jong manchah theina ding tampi kana mudoh ho eidalhah tah jeh uvin kimangcha man tapoi. Kai le don hihen lang, houbunga pe ding lom, to ding lom hijongle ama hin phatecha pan ala a, hinkho ana man e ti hi, tunia akikhom insung mi ho le, haosa upa ho, pi le pu, nungah gollhang, ama hinkhoa mudoh thei, pe ding lom ho le, to ding lom kiti ho hi, ama chunga hin, bat nam poi ti ho jong hi, kaga phondoh nom hintin, houbung kivaihom dungjuiyin, mitsim khojin anei, houbung sunga aum ahile, insung mite puhnat huna le ngailut vetsahna in houbung in 10000 le 5000 ana kipe jin hichu Chochong an neipi in hung sang le kipa um inte. Hichan chu houbung te phat tante. Insung mite phat na lut utin, Pu Pau hung lhun nailou ahile, Pu Pau Kuma apaneo, ama hin mong masa intin, aban teng le Nu Lhingneichong, aban teng le Pa Sehkuma. Nangho thum chu phat dungjui a hung kitol leu chun pha intin, Pa Pau Kuma kahin to e. Kasei thei lou kahin, kasei tao thei thei. Tuni nikho kangaito le, kipana khat, tun kipa um e. Ajeh chu, houbung mipi hen lang, Sahjin langa, u le nao, ahung khom jouse, na thaman tamtah ho, keiho insunga dinga, neihin pe uva, neihin koupi ho hi, kagel, nachung uva, kakipa jal in, nabonchauva ding chibai kabol e. Chule, chomkhat deu a kahung sei ding. Paojang hi ahile, keiho insunga dinga hi, ka upa alen pen cha chapa ahi. Ka insung vai ha bona, apo hin, u chali kahi. U chali hi ama vaipo ahi. Ti bang jouse hi, ama vaihop le, ama ngaito to sei. Hichu, adeh in, khosung mi tilou jong, insung mi hi kathom hao mama jong, tu hin, kakingaito a chun, Jani lha bang chun, tui ka bang chun, program ima hi, dei bang na ti thei lou ti po hi, ana kigel in. Ahi chu ipi jeh ham ti le bu chu hat mama jeng in, bu hung lhu kit nalai in. Ahinla Pathen in eikithopi na. Pathen phattheibohna chang uvin. Tuin kah te ho jong hi, masang san, kipa thu lom tah mai in, nei upi thei ti hi, ahung ho chunga kipa thu kasei kit aphante. Chule, insung lam thu lou la, kei hi, ahile, apa neo, athum channa kahi, pasal li kahi, athum channa kahi, kahi. Ka upa, ama hi, jang apa hi la, hitia va, thusei thei behseh hita uvin, kei kahung ding ahi. Jang a hi, keiho insunga dingin jong apoimo mama jeng in. Anate ho kitkol dan jong athem in. Ahilou le, dan le mol hen lang, i jouse hi anaote ahi. Hijeh chun nei le lam hen lang, to ding, don ding hijongle, ama hin, apeh don, ato doh peh ti hi, kamun, jang a hi ka it mama u insung te. Hijeh chun ama hin soh sim hi, kisei ding hi nang, ama hin, masang laiya, Maojang tunga kite ngan, sol sol hin, nunga ko lama ni pui ho yan. Hichun, ni kimangcha, Pathen thu a ni kimangcha hi ama hi. Mi phat a, chule, ama hi chu, akampau hi chu, akampau chu mo lo kan, hinla, akampau, hin tu hin ama hin, na tong te, hichun anaote lah hin, anaote lah hin, buai ho min, anaote ho, akina, akini ama, ahilou, alhai chol le, alang ama sutu le, ama jal a, kakitu ha ma, tua ama hung ki, ahung ki, ahung ki pa kangaito, kalungthim le, kalunggel, amang kei jin. Lang ngala na. Kei vai pu ja nok ngai tu le, ka lungdong mama jeng. Tua hi, ka pang ta hi, Lalminlen chunga kong kinga thei ding. Lalminlen hin ning vai hok thei ding. Ama jong hin Lalminlen jong hin ka pang ta hi. Tua apa ding, apa ta ta hung chut ding, apa chut chut hung chut ding hin. Keiho jong hin, ka ngaito teng le, ka pang hin lai. Keiho ka ngaito teng le hin, kisundon na nei tahpi ka nei hel ti hi. Ka sei doh nei la phan ding. Tuni nikho hin, Maojang chungchang a, ka hung na ho hi, sei ding jong ka he ve pon, pa hi na jol a, ka hung tin dan te, thusei thei lou, mi tam mo ka le, tam tin, ka phat te ho, ma ni te, tam ka phat te ho. Insung ni abana dinga kati chu chomcha na ko ngai u te. Pu Pau. Pu Pau Neilal ahung lhun tah toh kilhon in ama phat kahin pe ngal e. Masapen a, aphat cha kahung lut thei lou jeh in lamkai ho chunga ngaidam kaga thum masa ahi. Chuteng le anina a, tuchung katupa thi le man anei le chunga khotol haosa ahin, chuteng le houbung lama lamkai hin houbung mi ahin. Tomngai tah a, ana welcome a, ana sasah ho jouse chunga Pakai min a kipa thu kaga phong kit ahi. Athum channa a, pi le pu, tu le cha kikah hi thunoh bau tam um thei ahi. Thunoh bau tam um thei ahi. Ahinla, tuni hin, katupa, Pa Paojang hi, apute toh akikah toh hin boina imacha umpon. Haosa ahin, lamkai dangdang ahin. Bailam tah le chamdel a hi vui thei ahi ti pa hi kaga phongdoh kit ahi. Alina dinga kaga seinom chu phat sot tah a kaman lou ahi. Phat kino dungjui jong ahin, chuteng le sei ding tam jong ahipoi. Custom ilut teng le hin sei ding atam jong e. Hilai hiche phat ho hi, phat chomcha khat kaga mang nom in. Tuni hin katupa Pa Paojang hi, ama jong hi adamna dinga, keima tah jeng in jong taona hi tamtah kana del ahi. Chuteng le insung mi, atu acha, houbung mi, haosa lam ahin, Ijat ham in adamna ding hi nachu diu katahsan. Ahi ama jong hin Pathen phatsah lou in tin. Ami hi keiman kaga sei nom ahile, mantam kaga sah nom ahi. Mi mantam tamtah um hen lang, mi ching tamtah um jongle, achaina ahi toh lhonin, ama hi khankho neitah, chuteng le tute ngailu tah, ama atu acha jong ngailu tah, a insung ngailu tah, aji acha ngailu tah mi ahi ti chu kaga phondoh ahi. Chuteng le, abana kaga seidoh nom chu, katupa Pa Paojam hi kasah ahi. Ahin Pathen jal a tunin eidalhah na chunga hin kalung aneo deh pon ahi. Ipi jeh ham iti ahile, ama ti, ama hin tunin eidalhah ta jongle, tu le cha ijat ham seh kanei nalai. Amaho hi kakineppi in, amaho jong hin tuna thipa bang hin kamonpi nalai ati chu kaga phondoh ahi. Tuni hin ahamse, avangse tabang ahiloule, kigel jongle hin Pathen thilgon ahi. Tu le cha adam chen dinga themcha khat kaga seinom chu ahile, thina chunga hi hung kilhamon kitipa hi thil hahsa ahi. Ahivanga adam lai chun, adamna dinga chun hachun su hitiuvin, mun tin gam tin su hitiuvin, sum le pai ijat sem jongleu hen, Pathen in pha asah a, ahinkho alah tah le, hiche ho jouse chu haisan a, Pakai geldoh a, malam hinkho Pathen a kipedoh a, adam chen ha pan a pan kiti hi Pathen thu ahi ti chu kaga seinom ahi. Hijeh hin tuna tu le chate dinga kaga seinom kit chu ahile, achesa hinkho, katupa Pa Paojam, napau, na upau, nasopipau, naha gel leu, mi hi naphah jou lou diu ahi ati chu kaseidoh ahi. Hijeh hin, hina jouse hi aphat dungjuiya lunggel thei kitipa hi Pathen toh kithoa, taona toh thoa, phat hi man angai jeh chun, tunin phat tamtah, thu tamtah seinom jongle, ihinkho hi ikhel uva, ingailutna, ingasahlut mama u, it mama u jongle, Pathen phatsah joh pa hi igel them joh nadiuva phat chomcha khat kaga man ahi. Kasei thei um a le Pathen min kingaidam ute. Holimna ana sunjom utin, Nu Lhingneichong, ama phat kahin pe. Tuni hin ka it lou hipon kaji hi. Ka kah nom talou hi. Ka kisum ahitai. Ijeh inem itile, ka thilsung ka tho a, ka bol thei chan ka bol uva mihem in. Chua chu eidampi lou hita ahi a chun, tuni a hin ka chan chung chung in lung oi ta kati hi. Jinga jana ka bitna jouse hung dong ding ahi. Ahivangin, haka aka ti chu ka bol nom talou hi tuni phat na hin. Houlim jong ka them poi, chomcha cha bou kan sei ding ahi. Chule mun dang tuni ima jouse ihe soh kei uvin. Kiphat lam jong aum in, kiphat lam aum e tia, chon thei thil lah ahipoi. Tuni phat na hin, houlim them jong ka hilou jeh in, ka sei thei aum a ahijongle, houbung mipite le khosung mi ahung khom jouse neina ngaidam masat diuvin kahung tao masa ahi. Tuni phat na hin, ka inneipu hi nahe soh kei uvin, amasatah in ama chung thu gasei ing kating hile. Ama hi khosung veng sunga dinga ichat neilou hela atha ajung soh a, hita chu hinkho mang ana hi ti ihe soh kei uvin. Mi jen lang hita hen lang, ipi lang hita jongle, tahsa lam nana na a chu mi kithopi ti ho hi thase lou hela pang mi khat chu ana hi. Ahinla, Hiche na kah lah chun houbung miten, tuni phat na hitabanga nasasa naho hi kakipah mong mong in. Ijeh inem itile houbung langa jong alhasam pen, imacha a hung pang jou lou te kahiuvin. Ka inneipu jong nahet soh kei diu ahin. Hiti chun tahsa in manna ding tamtah hijongle, lhagao lam hin houin kaipi ho hi ana lhasam in ipi ki-im dam kisei jeng in tin hile, hiche ho nachunga jong, ahiti khati tilou hela kilom tah a, ju krap hon jong ihung lamto uva tabanga kilom tah a neisasa jeh un nachung uva kipah thu kahin sei e. Tuni phat na hin abana, ama hi adammo na, ana sot hitah jeh in, khosung miten nahet soh kei diu ahin. Ahe atamjo nahi diu ahin. Inmun te ho jong hi, joh ding lungthim ho jong ana kinei a, mi tamtah in khat khat nin jong, inmun najoh ham ti ho, eidoh jiu ahi. Ijeh inem itile, ama sot tah a ana kiven ahitah jeh a chu sum le pai jong, kilhasam ta, damna la kingaicha mama jeng, hiche inmun hi kajoh lonau chu ahile, kachen nom lou jeh u le kangailut lou jeh uva, kana joh u ahipoi, ka inneipu hi thi sangin hin aphajoi, tia chu hiche inmun hi joh kasuhlhoh uva ahile, aumdan khat chu ijat ham kamu uve, hilai chun kajen thei uve, ti hisap ma chu joh bang kana bol u ahin. Aman jong a-it mama jengin, hiche inmun hi hoi hih jongle, nom hih jongle, kalam masat pen ahin, suhlhoh ding chu kadat thei hih e atin, aman jong joh toh joh lou toh atho jin, hiti hin, hichan hi kana gei uvin, tuhin joh louvin kagalkai tauvin. Chujong hi houbung mipite, khosung mipiten, atamtah chun achen nom lou jeh ham, ijeh ham tin jong ana gel khauvin atin, ama adammona asa jeh a chu damtheina ding joh ahi ahile ti a kagel jeh uva chu hichan chu kana bol kha ahi, khosung mipite nana ngaiset lou hel diu ahi ti hi, tuni a kahung taona joh ahi ti chu kaga seidoh hihen lang. Chule ama hin, ama hi mi kam ngeilou ahin, ahung khom ho jouse, khosung mi hilou adang ho jong, akam ngeilou jeh a, ana suhlung oimo, ana hohsal kha, asuhlung oilou kha, aum uva ahijongle, tuni a hi ka inneipu hi, lungset tah a na ngaidam diu ahi ti chu kaga thum ahi. Chule, khosung veng sung kavet teng le, iti jong kahung um a, iti jong kahung lamlhah ding ham ti poi, kavet le jouse hung ding ding ahin, ama nungsang ngen cha hung hi ding. Khosung inpi puten jong angailu mama jeng un. Seinom getnom nei a ahijongle, amaho hi aga phone jeh a, hitabang khatabang hi he ati jeh a, ama jong asei nilou hel a ana um ahin, khosung hi kangailu mama u ahi ti jong chu naga het diu ahin. Chule, ahivangin, imalang langa, kahin jou pouvin, katah jou pouvin, katah lelna ho jouse jong nei ngaidam diu ahi ti chu kaga sei kit in. Tunia hin phat kino lou hile, abul a patna kajen dan thu ho jong hi, hoitah in hejou jai hih jongle, kasei nom ahin, ahivangin la, min khat in eidel phau ahi jeh chun, kajenna thu ho jong sei tapong katin, seikhel seival aum ahile, kingaidam jo hite, hitan chu kei phat hita hen. Masangin school te akino dungjuiyin amaho phat hin pe ta ding kating na, aban teng le aban ana cheu te. Amasa in, Misi khojin mi hijongle, adam lai chang, tu thei dinga Pathen in phat pha eipeh nau chunga, tabang phat pha eipeh u Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pe ahi. Keiho hi Dr. S. Radhakrishna Foundation School thalheng a hung kahiuvin, kei hile ojapu u Sir Lunkhomang Baite, tia ikihe ahin, naopa u Pa Malsom, jate kahiuvin. Hijeh chun tuni a hi principal pa toh hung kilhon ding katiu le, aman boina khohtah khat, board lam toh kasei anei jeh in suhphal ding, phat dungjuia suhphal ding jeh chun, ojate ho hi in charge kakipe uvin school sunga khun. Kei hi, iham tia school chapang te le inkon te lama, mitsin khojin, keiho vel tuni teng le, kalson dinga chu, ahin kikoi tah hen a chun, tuni hin Pa Malsom in, class te hon jong ahin pohnatpi veve uvin, alainatpi uvin, amaho jong, eiho thum hi, kei lampi kahet lou jeh ahi, classmate teni, nao teni hi, kei gari neo a nunga kahin tousah a, lampi kahin kihilsah a, keiho thum hi hung malhung kahiuvin, kipa umtah in Pu conductor in jong kaphat thum u, kin la bong hi jong le in ti vang vei jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin phong uvin. Hijeh a chu, tuni in keihon jong, hilai a ipau, ipu, i u vin, eipaisan nung uva hin keihon jong insung mite kalunghenpi uve ti vetsahna in, keihon pon kuna khat hin nei uvin kating, chuteng chule, school lama kona envelope jong kahong doh naipon hiche hi, insung mite khat in, neihin lahpeh diu hiche keiho dinga kaphat lou kichaina hung ding, tou jong kahung tou sot kha lou diu ahi chu class period khat le ni hi, principal pan hun ong in ti uva, hiche kal a chu hung kitol kahiuve ti jong chu kahin hetsah nom lam in tin, seikhel seival ma le, Pathen in kingaidam ti uva le. Aban in te. Insung phat a, asun jom u tin Pa Sekhomang, ama phat kahin pe. Amasapen in, kei hi achom lam a kasei le, kino thim in hung sei na tin, kadin ding jong tuni phat ngai katahsan lou jeh in. Sei masa ding le, sei nunung ding jong kana khen ding, kana kigot lou. Kavon jong kana khel lou ahi. Ina kona kahung potna von, kakivon nalai ahin. Hijeh chun, kasei khel jong maithei, kasei got, kasei hetmil jong maithei ahin vangin, ipi hile kamin aga kilamdoh ta hile, hung ding popo ing kate. Amasapen in kei hi Jo a hung ding kapu pau, Pu Paoneilal pa Minlo kahi. Houbung upa ahin, amapa jong hi mi veiset tah. Minlo pa banga hi kei jong veiset tah a um kahi. Genthei le hahsat jeh, lengvai jeh in, ka u hitoh. Kei hin 83 a kon hin, kanu le kapa lou vat ho hi kana kithopi thei. Kei sangin ana hat jep in chun, Kailun hi ana vop in, Boinu chunga, Ngahleingai chunga Kaikholun ana vop ma. Hichu Kaikholun chu ahung pen phat na ken Kaikholun chu kadon a. Kanu nung ajui a na ana toh ji ahi. Ngahleingai, tua Boinu Jaipu, kama pau, hilai a um, ajinu ahung pen phat in, kigenthei toh, kihahsat toh, ikum khat neh khop ding, bu kinei jou ji lou, chang kinei jou ji lou, kanu hitoh, Tuilong gal dunga, mi lungsetna noiya, puhsui in ana che ji hon in, Tuilen noi, Chuh noi, Daikai noiya, kei in achunga Pa Kailun kana kivetkol a, tia chu, kana khosa u ahin. Nikhat na anchang kg 1, kg 2 ilo doh ang le, keiho a dinga chu, kipa um tah, dumjel bong, biri bong sum ho toh, ana kipol ji nalai, ration anchang, mithai chang khat kanei hon jong le, sun ana kana kihop ji hon a, 85 kum a Ngahleingai hi ana peng a. Hichu Silchar rel khu hung lutna, rel lampi a pha ding vongthing, inchi 4 a sa, inchi 8 na, hi pe alen. Feet 8 batang a sao hi a. Hichu Kolnoi a kona kana thah doh ji hon a. Anchang kangol louna diuva kana thah, kana kilo ji u ahi. Anchang jong hi akiva kine ngam ji lou. Khatvei le, Bal toh pou, mai toh pou kanun ahon tha a. Havai ime jongle, anchang toh kol a, havai al ikhat na dinga chu. Economic tah a tia chu kikhosa ahi. Khatvei kaneo laiyin bu kana ngol hamham. Hitabang tah a chu genthei tah a kana mu ahi. Hichun kanu hin 2017 kum a chun Mongbung a eina thisan un. Hiche masang a chun Maojang a hin kana um 94 a chun, 92. Kei 89 a hi Vimala Raina High School a hi kai kahi. Genthei jeh in, insung genthei jeh in, T-shirt 30 man jeng jong hi kum lhung kei a kilo jong kilo toh jou ji lou, tabang tah a genthei a kana um ahi. Hichu achom lang hihen lang. Maojang a 92 a ana um tha a, aman louna ana toh a, hichea kona chu ka u Chong hi toh. Mi phatah, insung phatah, family a kona ana seilen. Pa Vungkhopao chanu, Tuinom a, ka u Mangkho nao. Ama hi toh, ana kicheng hon a, ama hi taona a mi pontho, mi lunglhai mi, Pathen henga ima jouse lhut mi, insung ngaichan ngaipoimo mi khat toh ana kicheng hon a, hitia hi kei jong lhamong tah a ka um ahin, kei jong gentheina jal a mi gam mi go a ipao tho louna mun a kana um ahin. Itile kahinkho hi kichai ding ham? Jacob lekhabun, mi nahinkho chu ipi ham, tuimei chomcha khat hung kilang, beiloi ji tabang ahi ati hi. Kachunga iti hung lhung ding ham, kalong chunga koi in thu eiseipeh ding ham tia kana um ji ahi. Ahinla Pathen in tuni chan chan eina puihoi in, kanaote ho hen lang ka u hijongle, ka u jong akai ja thop ding, boi nangin nei thop lou le, kati 81, 80 kum ho a kipat na aman boi eiti a ken he o kati a. Kamin hon a tuni chan a kana kikou kha hon lou lai hin. Hiche kavet na le kanu le kapa jong natoh lentah hi, loupi tah keiho chunga hin ana nei e ti kamudoh e. Chubana chun tuni chan a hin naochaga ahina jong ana kilang jingin. Chule ipate ho jong Pathen lungsetna jal in kapa ni, teni jong hi ana kitung gige hon in ahinla. Tuni phat na hi chu minu mipa banga formal education ana hileu. Tuni kho a jong hi kasei diu sanga amahon ima jouse asei diu ahi. Ahinla hiche dinmun chu kihilou jeh in, hiti hin eina dampi hamham u hepa la ti thei dinga ana um jong hi. Pathen in sum dangka sana sang tamtah sanga lujo vangphatna eina pe ahi ti hi akilang e. Hichu ahin, tuni phat na hi, jo a kasei banga, sei masa ding sei nanung ding jong kahet khen hih in. Khosah kholhang, sah le lhang, khochom a um hihen lang, hilai haosa ho hihen lang, houbung lamkai, mipi khanglai nu le pa hijongle. Hilai a ka inkote, ka upa teu, ka inpi teu, keiho a dinga, ka inpi pen hijongle. Kholhang le houbung a, iti ti ding ham, a provide le, iti ti ding ham, a contribution lo. Seikham jong um ding katahsan hi. Mi a dinga phatchom nau jong tam ponte, amavang tuni phat na ka upau na lungset nau le na khoto nau, ka lunghem ka genthei nau nihung thohpi na ho va hin. Keiho hi chun asum le apai khonung hin hung dit jou pouving katin, kachung uva na phat nau jong hung lethuh jou lou maithei kahi ve. Ahivangin hiche kachung uva nei lhamon nau le nei kapi nau, nei thohpi na ho hi, kapu teu hen lang, katu teu hen lang, khosah kholhang, hilai veng sunga houbung lamkai haosapu, youth club hen lang, nu le pa hijongle, kachung uva na phat nau hi Pathen in nahin lethuh teitei hen ti hi, keiho jong katao nau hung hile. Chule nakom uva Pathen min a kipa thu kahung sei nau hile, phan tin. Kei jong sei ding tampi um jongle, kisun le jong um e. Kho khenkhat na, khopi khenkhat na vang chu minute 5 kal val hi phat eipeh ji lou jeh un. Tua ang lou thei lou a, kamin hung kilangdoh mi thum hel kading tauvin. Kisun le jong aum thei jong ka upa, ka unun jong asei kim lou jong um intin, kanaote ho ding uva seinom jong tamtah um intin, cha chu. Dei nahet thempeh tho diu katahsan in, ka umchan a tuni phat na hin, naote ho jong le lama, kei jong hilai a um den thei kahipon, in lam, Aizawl lam jon kit ngal ding kahi, asotpen a hapta ni kalval um thei ding kahipon. Chapang ho sikul kai, kilometer 17 lam a gamla a sikul kai ahi. Hichu ka u Chong jong hi, ti banga, Pathen hemi ahi jeh in ka thamuanpi behseh ahi. Hijeh chun Leng David in jong Uriah jinu toh cha anei hon Solomon upa chu. Hichepa chu damlouva, thi dinga um a chu. Solomon jong an jong aneh lou. Vutvai a tal a, Pathen henga tauva, amitlhi longa, an angol a. Ahivanga, chapang sen ahung thi phat na chu kisop thenga, akhamul ho ametna, asam ho ametna, avon ho khel a bu aneh a. Tabanga chu ibol thei chan ibol hin lhaset din, kithemmona jong um pon tin kei jong, a upa pen noi tou hi jong jong. Imacha kahi lou hi. Naote hon nang nei hetthem peh un lang. Hiche veng mipi le khosang houbung mipi hetna kaga seinom na khat ahi. Hichu, ibol thei chan itoh kham cheh u, iboi kham cheh uva iboi hin kei jong. Thum vei lam ihung jon in khat vei jong. Biopsy ima ho abul ho jong chu ken kana pat ti ahi. Carcinoma squamous, non-carcinoma squamous akiti. Ahivangin achom a chun, nai le thil, ti ham avom, dot vom ti hoi atam in, tichun atahsa a hung khang ahin, hung pah mun danga hung che peh ahin, tichun, non-carcinoma ati nalai, cancer chu kipan lou ahivang hichun, thina thei, alhut thei ahi ti vang chu, a result a chu kiji ahi. Non-carcinoma squamous kiti ji achun. Hiche spread out is 0.6 centimeter vel a chu hung kipan ahin, Aizawl a biopsy kala uva chu. Hitabang chu ahin, ka upa hin jong dam anom mama jeng in, ha phuhna phuhna abol thei chan a abol. Hilam lam le jong ijat vei ajot ham, Aizawl lam jong hi ijat vei ajot ham. Tu chunga Bairabi rel a hung tou, Bairabi a hung tou, khovah kei kholai a, tabang a chu. Aphut le jeng ahi, ama hi, adamlou a jong hitabang. Neo lai a gilkel jong le, insung mi kiboisoh jeng, ava jong le kiboisoh jeng. Abol lam lam chu tabang chu jeng ji ahi. Hijeh chun, adamlou pa jong thei toh kasoh, insung mi jong thei toh kisoh ahi. Hiche Pathen lemgot hi, iding uva Pathen in pha, a program ahi ti ihet jeng jeng in jong, lung-oi tah a ikom diu in jong kahin tem in, hijeh chun, khosung nu le pa, isah le lhang nu le pa kom jong kipa thusei kom a, ima jouse ti a chu, kahung sei chop le jeng ahi, kakipah e. Phat sa ve kikou tin. Jinga ko lou dem kati le kavet le. Aja phalou jong tamtah um diu tai chun. Ka u Dinnung hi jong le, alhing poi kati ngai poi ka u sei chu. Ken hin lou jeng in katin, ijemtia. Hung kisum lel khang le nei nai them uvin lang. Tunia kasei nom chu amasapen a dingin, kipa thu neo khat la sei masa leu. Ka u chungchang thu ahin alangkhat a sei ding chun, sautah pi kakisei jong le chun ihet phah lou jong tamtah um ding ahi. Ahivangin tu chung seh seh, Guwahati a kona kahung kile pau seh seh chunga hin kipa thu kasei nom um in. Chulai a hi jao talou. Video camera ki capture hi jeh chun YouTube la dinga namu kha jong leu. Amahon jong kachunga kipa thu asei ngai nai e, ti ahet thei na diuva, kaga deisah jeh chu kaga sei got ahin. Kache u chun, Guwahati khu che khalou tabang kahin, amun amol jong kahet lou jeh chun, ka u Jai in line ala in, Grace Homestay kiti khat aumin. Aneipa chu Naga ho, Kamei ho ana kilom in. Hiche chu kabe lou a, ama kona chu hospital chu kalut u ahin. Jan khang hihen lang sun hijongle, neihung lou e tile ahung jin. Neihung pui jeng ahilou le hospital a neihung umpi o chomkhat tile, neihung umpi ji a tia chu eina boipi hon. Kahung kipuidoh diuva jong chu ima jouse arrangement in bolpi a. Chulai a coffin ho nasan hi abon a aman kangaito a. Aman vang chu ken kakipeh chu ahi nan ahivangin. Ima jouse chu aman kangaito a. Lekha ho jong asuhtoh uva kahung potdoh thei. Ahijeh chun amani Grace Stay Home neite ni chunga jong kipa thu avel a kaga sei kit in tin. Chuteng le, chulanga khun ka upa tua hung dingdoh pa chun la eijui talou jeh chun keini pa ta seh seh thei hon jeh chun kathom ha uvin ahi. Ka upa, ka u Jai mama hin, Satjang ahe kha um diu ahi. Thinglhang a kana chenna uva, kanu kapa toh kana chenna uva, ka haosapu chapa ahi. Ama chu langa khun galjin a umdoh khan ahi. Kaki contact thei uvin. Aman jong eihet nalai ahi jeh chun. Hospital chan a jong hung ve in, ka upa jong ka visit sen ahile. Kave ngam poi tin ahung potdoh loi cheng kit in. Hijongle, kahung potdoh diu a chun KWSA kiti tam. Amaho toh koi koi ham in kou khom pen society organization ho, lamkai lang ho hung uvin pastor ho toh taona ihung manpi uvin. Phatecha lungmon um tah taona ihung manpi u, ihung vailhah thei u. Ama ima jousen ngaito jin, U Saljang chunga jong kipa thu vel a kaga sei kit in tin. Chuteng le, kahung tou u chun amun amol jong koi koi kho ham jong chu achen chai jong kasei thei tapon, ahivangin, ana umnau, ana ngana mun mun ho a kon chun kakisei jeng le. Amasapen a ding chun Kachal Lalpani kahung lhun u chun, Kachal Lalpani a chun list jong eipeuvin, a list jong chu WhatsApp a hin thot uvin. Chuho chu simdoh dang katin. Koi koi kho ham chu kisukhom uva, lamlen a chu eina nga uva, pon khuna ho, ahilou le galna ho ahin bol uvin. Hiche Kachal Lalpani a galna hin bol jouse ka u ngailu a lamlen panga ana um jouse chunga jong avel in, kipa thu kaga sei kit in, chuteng le nikhat kahung be kit uvin ahile, Phaitol a jong khun mi 40 val ana um kit uvin. Amaho chun mei kiti uva eina nga u ahi. Hiche a chun tompon ahilou le galna sum ajat jat apeuvin, lekha jong a list neipe diu ahi kati chun eipeuvin, tompon ho jong ijat ham set in tompi uvin ahile kilom tah mai in vailhah kit uvin taona toh. Hiche hi chu achom thei lang pen in ga kisei jeng le amaho chunga jong, kipa thu kaga sei kit in tin, koi koi kho kho kisukhom ham chu ken jong achen chai in kahe thei pon. Ka upa ahile vang chu ama athipa tah ahile vang chu nahet soh kei in, anu apa pipu ding chu het soh kei, kei koima kahet lou jeh chun, chulai a ana kisukhom ho jouse chunga chun kipa thu kaga sei kit in teng le, kahung kit uvin ahile, Leisang a, Leisang ti jeng tau, Leisang a ana um kit uvin, mi 20 vel. Amaho jong chun tompon ajat jat eipeuvin teng le, neh le chah ho jong eisempeh kit uvin, cha jong ana ong uvin. Chuteng le, galna sum jong ijat ham set eipe kit uvin. Chujou chun taona jong eimanpeh kit uvin. Teng le lhang langa Jiribam, Jiri and Tamenglong area a dinga, KSO ho, teng le KKL ho, amaho jong ana jao kit uvin. Hiche lai muna, ka u ngailutna jal a ana um jouse chunga chun avel a kipa thu kaga sei kit in. Chuteng le abana kahung kit uvin Tatbung ahi kit in. Tatbung a jong chun taona jong einei pe kit uvin, tompon ho jong ijat ham khat eipe kit uvin. Teng le, galna sum jong eipeuvin, chuteng le ipi tham jong einehsah kit uvin. Vitamin ajat jat ORS ti ho eipe kit uvin. Chulai a ana kisukhom a taona eina manpeh ho le ka u hintom ho jouse chunga avel a kipa thu kaga sei kit in tin, kahung tou kit uvin ahile kaimai a bu le me hoitah in eina honpeh kit uvin. Taona jong eina manpeh kit uvin, program lhingset tobang in eibolpeh kit uvin. Tompon jong ajat jat eipe kit uvin. Ajui thei thei jong in jui kit nalai uvin. Hiche a ana kisukhom ho jong chu kho chom chom jong hin kaimai te keu se jong hilou mai thei in. Hiche ho chunga jong chun avel a kipa thu kaga sei kit ahin. Chuteng le kipa thu seina chu, langa dinga chun chan chun ga chai in katin. Kei in kahet soh lou vangin langa hin mi ngaise bepa kanei in, kabepa nang dingin kati le, adin nom lou jeh chun kei in kahin sei tha pai pai ding in tin. Kadoh a ahile, kahung lhun a chun, jan hi a, an ne lou a kisukhom ni jeh chun, laiya an ne sese chun nahet diu hin, dal, alu, ahilou le, asa ti ho nane uvin. Hiche a, asa hin podoh chu ahile, kama papau ti tau tin ka u Jai, ka u nu jipa hin. Ama toh, amani nu lamcha ti tau te. Ka u pan tucha aman kit gen leng a, amani, ana kisukhom hon a asa chu. KG la ham na cho hon a, hiche laiya an ne lou a hung khom ho chu. Ana lolvah hon thei, ana lolvah hon hijeh chun amani chun avel a kipa thu kaga sei kit in tin. Teng le, thing le tui hihen lang ahilou le, cha le neh thei hilou le, ahin podoh ho chu ken kahe lou jai tapon. Hiche ho jouse chunga chun kipa thu kaga sei kit in tin le, jan hi a thi kihet hetna in langa, ana del uva, in le lou ho ana suhthung uva, lenkhomna ding ima ana ngaito uva, abon in agong som in seitan katin, phat sao louna dingin. Rachun ho eina khaipeh u, touna ho eina thahpeh u, kong le bel ima jouse, eina suhtohpeh ho jouse chunga, achung chen in amaho chung chen in kipa thu sei lou hilang tunia, hiche lai muna, hiche lai kin a, Ana lhai le ho jouse chunga kipa thu kaga sei nom in, amaho chung, amaho Pathen in avel in phatthei boh kit hen, nang jong ka u nasei tan, thil angai jong khun ahung peh nalai uvin, na lamto peh nalai uvin. Hichu, amaho chu, hung hi peh nalai uvin, chulai a chan lou ho chu. Hijeh a chu, amaho chunga chu avel a kipa thu kaga sei kit in tin, tuhin, kasei nom penpen khat gasei katin. Kaga chenau thu hi, eidong atam in, private a kakihoupi thei pon, ahilou le private in kasei thei pon. Hiche thu hi seilou ding kati le tunia hi. Jing le khun ahung ding hi natam behseh talou jeh chun tuni hin gasei leng. Mun chom a kijen ding ana sol uvin, mun chom a nakijen in, Silchar a nakijen in, chemo nga vei nakila in. Chemo nga vei kila jou chun test abol leu. Akim deh poi, kal jong akal deh poi, nahung kit teng le radiation la ding ati uvin ahile. Chemo kikhai dang ho toh te ding a chun ka upa chu akikhai jouse le, Jangkhokun kom a khun vitamin akijen pha kit jin. Ahung lit doh tai tile chemo kikhai pha kit peh jin. Ache suh kit jin. Khatvei cha kana jui lou, ka naopan ana jui, ana jui jeng. Anga veina tam khat a chun achangin, amani changseh ache hon in. Ka naopan anunga video akap in. Ka u chu doctor jon in ache. Ka u chun hetsau in avon smart ngai lou hi chun. Silchar a von se deh doh a, alu kol deh doh a, hospital jon a che a, ka naopan anunga video akap chu ka vet le ka lung ase. Ahivang a chun ken kana jui jou deh pon, ka naopa um jeh chun chemo kikhai mai mai ding jeh chun kana nganse pen ahile. Kahung kijen, kahung kijen leu, aman anga chat talou jeh chun chulai hin kahung kijen tauvin ahile. Cancer ding kakigingcha tapoi tin natna jat chom chom test kabol uvin ahile chop lang jong ana kichai tan. Aman abe um he, atao lolhing ho kakou leu, abe um he tin aman atahsan kit in. Atao lolhing ho ma kataosah leu nikhat nini jou le chim pai kit in. Ahile tao lolhing jong hi jet lou khat, lou thim ho jem sao ding kati uva kakou jong leu, aphachom poi tin anga kit in. Ahile Muslim ho kajensah kit jong leu aphachom poi ati kit tho. Ajo jo nan Nepal ho khat gal a kon in kavetsah in ahile, imacha aumpoi. Na pastor ho kouvin nang, adeh panga cross jihpi uvin nang, aluchang a Bible koi uvin nang taovin ati. Ahia chu ga jui ding kati kit leu, ka nao u aneo pen pan asei le, dih jong kasangapsah kit in. Pastor hon mon sei a, kitahsan lou a chi doithem pen ten tao ding sei ding tahsan go ven ti le, kalungchang ping ngan ti kit in. Tao lang pang chu katao tho uvin, ama sei dan lom lom chun kabol pouvin. An ngol a jong katao uvin, ahivang katao got seh lou. Boina khat kanei jing kei uvin. Hiche jeh chun, hoitah in jong taona kana manpi kha pouvin. Ajo jo na chun, Jamkhopum in, damdoh taponte ama hi. Tua vang nache leu, neokhat vang chu natu man diu ahin, ahivangin sot vang katahsan poi e. Achom a hin tui neokhat um tan. Hiche a um be kei nai last test hi ding tai ti. Ahile kache got leu ama hin, ipi ti ti dam ajo a ka u nun asei bang chun, in mun ho kijoh lhah thei lou jeh chun sum le pai lang hi kana lungdong kha tauvin le kakipat thei tapouvin. Ama hung chao cheh, hung chao cheh kit in Jamkhopum in, Guwahati a che dinga eisol jeh chun ama kom kajon ngam tapouvin. Grace a kakeh mit uvin ahile, neokhat hung hatdoh teng le kipui nante mo pui ding ahi kati in ahile. Kache leu hat be malala in achao cheh, achao cheh jeng tan. Thil jouse jong kagon tup soh kei tan. Kipat lei dinga kaum a chu kagel a ahile ka upa chu tahsanna kanei talou ahi. Ahipoi e, tujan ngah u tiuvin, tujan a athi lou ahile jing teng che nau hite kati. Hiche dinga chu kaum u ahitan. Achan chu kahung kipodoh, kahung kipodoh vang chu ahai ha ho jong bei thei nailou, imacha chu normal thei mong mong lou ahi. Kahin kipodoh uvin lai a hin, meiphu ka oisah uvin ahile, ken oxygen ho kaga lah phat chun, nomtah in nahai, nomtah in na um kit in. Hiche chun kahoupi in he o, doctor hon, Guwahati a che le chun nadam ding ati uvin, Guwahati a che diu ahi kati le. Naujai toh, Robert in sum ijat asuhtoh hon atin. Sum le pai nalungdon jeh a chu ama chu nache nom lou, ana che lou ahi. Guwahati chu kache le kadam ding ti chu ama chun akitahsan na lentah ana ahi vang chu. Ken katahsan thei tapon ka u chu. Dam ding, dam dingin jong kagel thei pon. Ka u te kom jong kasei ijemtia Pathen in thilbol theina kidang tah a eisudam jing ahilou ahile. Leiset mihem thina dam dinga vang chu um talou ahi. Hijongle kapoh thouthou ding katin. Hospital mai jong kavei kakam in kalung aneo in. Ajeh chu lunggel seina ding aumpon ka u te. Kiti tale ajou a hung houlim pa chu ka u ahin. Ihesoh kei diuvin mun chom a um hijeh chun doh thei sat thei hipon, kadoh thei kasat thei pen tah dangmo ahijeh chun. Kei jong kalung athom ha mama in ka u nu doh ding kati le la. Athil umdan ho kajahsah nom kit lou jeh chun kadong ngam kit pon. Kabepa mama ka phone kit in, ahipoi e Palun. Hitabang tabang dinmun kahi jeh chun, Guwahati jon dingin kakigong in. Kagel lai le kalung aneo kei jeng in. Lampi kah, Guwahati kalhun man le chun khoh kasa poi. Lampi kah kahung ti kha ding kavet lai le. Ka u nu kakipui ding, kachapa kakipui ding, amani kahet tah sanga kei kalung neo ding pai kati jai e. Ahithei le mi min nachapa neihin solpeh thei dem kati le. Amaho exam ding lai tah ahijeh chun aboi kit louvin ahithei pon. Hichea chun ka u nu, ka u Jangloi nu upa hi kakou in polanga kahoulimpin. A upa loinu ti tate. Kahoulimpin he o. Ahipoi e, ka u mang chu neihin solpeh tan. Hiche tabang dinmun dinga che ding kahi tah jeh chun lampi kah boina katoh jongle eilhamun thei ding ama hin solpeh in kati le. Ahipoi e, ama kahung kihou ta ding atin. Apotdoh hon akihou hon in ahile amani jong chun condition chu hahsa sa ti man hijeh chun eihin jui ding chun aumin. Jingkah kaga che ahile Aizawl chan seh seh jui dinga von ana bol jeh chun ahipoi e, chen lang kakigo pha kit in lang. Ahung pai dingin hung kigon lang, alhun pai lou jongle akhoh lou dingin katin. Kakigot phatsah kit in. Ahung pai dinga hung kigon a kache u ahi. Kache leu vangphatpi in oxygen jong chu kakipoh thou in, ima kimkei in kakipoh in vangphatpi in ka u chu. Hiche ni chu aboi pon. Khatvei seh seh lampi in aboi in ka u pan. Ahipoi e, ngam kile taute, lhung jou pong kate ati. He oi, ipi dinga chu nasei ham. Guwahati che ding nana som a ka u nu koma. Ka in mun kijoh in katin Guwahati a kakijen ding kadam ding nati. Tua kapui phet na nang ipi dinga lhung jou pong nati ham. Doctor hon nang nache le nadam ding ati sa ahin. Ama vang atahsan alel ding, ahai hung nom pai ding ahi atin. Kajou jou in kalhem in. Kakui hin ahile ama. Chuchu hile che tai dam tin. Chua kache be kit louvin. Kapui in Mizoram kalhun a chun ka upa koma he o, neihin jui ngai kalung neo e kati le aman. Boina jat chom chom kanei ati jeh chun ahung thei tapon. Lampi kah aboi lou pa chu rail station kalhun a khun ahung boi tan. Jun tha che le asol sam in ahai lel in a u le pao in. Rail station a chun kakhut kiboipi uvin ka ucha uvin. Ahivangin la akana thei deh deh pon. Chomkhat jou peh chun hung ol dom in. Cha kona chu rail seat chan kapoh na diu chu dam tha thou nalai ahi. Cha kapoh kit leu ahin lel kit in rail sunga. Alel chu kona katom a, o, kasot peh le ahung phadom in rail che phat hi pen a chun akhat hon le eingah thei tapon. Kanaote sese ahung kile tan. Lilin toh kei toh kou chong seh seh eidalha tan. Ahile kasot chu ahung phat phat a chun chomkhat apple kaga neh sa le ahung pong pai kit in. Ahung pon a chun AC kalah jeh uva dak asah hinte kati in. Achapa pa Lilin jong chu apaneo chunga chu alunghang got thim tan. AC la te ti jeh a kila ama chun apha dinga chu agel hi ding a tin akhoh tave tin kiphalam in. Alhai phei in, khat langa sleeper siam, sleeper langa ho khat kakihoupi in, numei chapang khat nao nei, nao khat nei akipu in. Asat jeh chun amani chu langa chu um thei hon lou. Agasei le nom pai thet, a bag an kichoi a, ahung lhai phei a, ahung lheh gu. Kei apa kana boipi kit anu toh. Chubang a kagim lai hon ta chun aman chu kahol doh kit. Ahile neokhat hung ol phen chun, hepa lang hung kisom leu hen nom jet ding lang khosa jet na ti chun. Rail sunga kapoh le amun chu chu sanga hi neo hi jeh chun, akhup katah lou kah le akhut katah in. Aman jong eikolna chu tha asen kit le, alhun a chu thigoi jeng ahitan. Ka u nun vang hung na tapon. Athi ding jeng phen a chun kol ho jong alungdong uvin, Mizo ho jong alungdong uvin. ORS bou eipeh ngai lou le, one life bou eipeh, imacha ne thei poi ti teng te. Itama comment ibol long le, ipi ti ham hoilai ham ati tei le, ajo jo na chu ingailut vang a chu kale lunghan got jeng ahitan. Ama hahsat jeh chun, kasot hon a hi lang phadom. He o, iche phei kit diu tam AC langa kati le, ol ol in che phei kati le. Kal thum asel a chol pai kit in. Tia chun kapoh na hile, AC lam kilhung nai lou a, hung kile lha tho kit in sina. Tia chun kei jong kaphong ding ngoi cheng in kasot kit na hile. A ul pal soh kei na bon a lona jeh jong khe talou. Chubang a lungneo lai tah chun, Lelen kache kit in, rel langa natong ho khat kihoupi in ahile. Kaban chet uva rel le rel kijopna chet na chun, seat khat aum in, chua chun atou sah uvin. Manager pa kakou in tin, manager pa kakou sei. Ama koma chu kasei le ama chun, laiya bana hi, stand khat um ding ahin, chua hi minute 2 kinga ding ahin, navon ho chu hin choi phei uvin ati uvin. Kavon ho chu kala phei uvin, kanga tauvin minute 2 chu. Hoilai station ham kahet lou ve keiho jan noiya chu. Chijeh chun kanga uvin, alang kikham kham a chun, kana kani kakum uvin ahile. Ka upa kapoh lha chu alel kit phet na chun, touna chunga jan chang noi chun, katousan kason kit uvin. A-ot kason in ahile, ka uchang hin ave jou pon, ahipoi he o chen nang, nang na station a khun, bag ho chun choi kha khun choi nang kakoi in katin, kasol doh tan. Lelen toh kaboipi hon in ahile, Len nangin kon nang, ken bag ho choi phei in kate kati le, Lelen chun apo ngap cha lou hi chun, kei jong bag choi katin. Ahipoi Len nangin hin son pan in nang ken bag katha ta ding katin, katha in. Ka uchang pon kaphasah kit in. Mi bung lai kiti le mi veranda hitan. Railway station a ticket counter la veranda pa hin. Chil ho jong kisena banga na de dula ho. Kalupsah in ka upa chu. Kalupsah in, ipi kama a-ot kason uvin damdoi ho kanehsah uvin. Hichea chun damdoi kahipsah uvin ahile. Neokhat ahung ol doh in. Kavet lai le ka upa tia kahoh le le chu, kaneo lai hon a ka upan eile genthei pi dan ho le. Thinga na kana che ji hon a gamnoi a. Hahsa tah a keini ucha sum kana hol ji hon a chu kagel in ahile. Alangkhat in katha jong asen, alangkhat in katha jong anom in, pah jong kakipah in. Ahile ka umnau chu keihon hoilai hi kahet lou pen chun kanaopa chu kanung kou kit uvin ama selim apha hita jeh chun. Kanung kou kit uvin ahile bongkon ahung le lhun man kit in Aizawl. Location kathot leu ahung la dinga chu kama gamla hi pen a chun ahung thei kit tapon ambulance a. Hichu hi chun rail station a chun, ka rail station a chun nahet kha lou mai thei uvin. Ka lecturer kiti in. Ahile chua chun gari hol ding jong ka u kidalha thei kit lou, le jong kin, an jong kine nailou, aman jong ne nailou. Kabon uva tui jong don lou a ka um u ahi chun. Kagil jong akel in kei jong kalel mama jeng. Chujou chun ka upa, ka u Jai mama chun ka phone a ka u Jai in ambulance khat in sol peh uvin. 17,000 tin. Hichea chun ka ngah uvin ahile pung 1 le keh lah vel in hung tung in. Guwahati chu ka jot pai pai jeng u ahi. Ka upa chu lampi kah chun aboi dem kati le, aboi pon tuisa mat chet na akhel peh uva ka koi leu chun lampi kah chun vangphatpi in tamsel in ka lhung thei uvin. Ka lhun lhun u chun, ajou a kasei tan, homestay teni koma ka lut uvin. Ka po tou le room langa an del kit pen a chun, chomkhat ka son kit uvin. Ka sot jou chun ka po lha kit in gari sunga ka heng lut in ka che leu. Silchar lah ho tabang pa hin Guwahati jong chu kol lah ahi chun traffic a jam in horn ame u toh BJP hon campaign abol uva kong khen u toh chun hile. Athu jou kit pon asat jeh chun. Gari sunga chun akipei le jeng in. Alona jeh la umlou, kum tau te tin. Hithei poi he o kum po te. Guwahati na tum a, Guwahati na kilhun a ipi dinga tan um kit ham. Ka thu na man ding kati hile ma chu. Asa sa na tou tei tei. Ka hung ma ma ka lhun a chun. Doctor ho ka vetsah leu le admit abol pai pai uvin. Normal ICU ati uvin. Chua chun admit abol uvin. Chua chu kei sol lou bou vin. Ka pot thei lou ding ka upa ka dalha thei lou ding ka pang in. Ahung nat jeh chun ka son kit in ahile chomkhat ahung phadoh in. Ka ga dalha in mai langa i thil ho ka ngaito ko chun ahung nase kit in. Apui tou in check avet nauva ahile. Adih talou jeh chun step down ICU ati kit uvin. Building number 1 chun admit eibol kit uvin. Chua admit eibol chun room sunga chu idei phat phat na kilut thei talou. Timing nikhat na ni vei peuvin, pung kah khat bou peuvin. Pung 12 a kona pung 1 chan apeuvin, pung 5 a kona pung 6 chan apeuvin. Hichea chun keini pa cha chu veranda langa ka tou lhon in, bang, kot chu akha bit lou teng a neokhat aum in ka upa ka kitoh chet jin. Ka upa hin dan chu ka vet le hahsa kasa mama jeng in, atou doh jin, lum le lum thei lou. Akihei le jin, a-op sot ngai, atungtun sot ngai cha ahi. Ahivang keini chomcha kei hon ve chun ason hung jo sang kom thei hon pon, doctor lang boipi ngai. Hom ho kakisa mama jeng in, tuni hin. Ka upa hi, adeina tupna, ka khut vang hin. Tuni, jan khat chun min koten an phone in langa ho. Adam cheh a hung nung po dinga na podoh hilou, mipi dinga tua tai kan polut ham e ti na. Ka gel le thiam mo, ka chan ko in lang khat a sei na chun. Ka upa chunga hin. Hiche lai hin ana dom ding leng, ka bon uva ka jen thei diu, ka bon uva ka sot thei diu ahi. Hoitah a ka kijen ding thei u ahi. Ahivang chun ka gel a le ka upa chu alungtup molso pe lou ding chu, ka jah lou ma chan, khat lou ma kiphalam. Hijeh chun Guwahati a chun ka hung um ahile, ajan ni na chun, Lelen toh keini chun, amaho room chu ka don hon tapon, ka upan athoh lou behseh le chun, kot ka sat hon in, ka lut hon in, ka sot kit hon in, ka hung pot kit hon in, ka leu hon teng a khat ka lut kit hon in, khovah kei a ta chun ka hon a, ka sot hon. Tuisa eipeh u chu, glove a thun u chu vot paipai hi, chun alel paipai, chomcha bang kidalha man lou. Hichun ka hung mun a jing, ka hung galkai kei na jing a chun, doctor ho koma cabin neipeh un kati lou. A heartbeat hi ahin lou lai jin cabin na kipe thei pouvin kati kit uvin. Hichea chun akhah soh ho, ipi ham test abol kit uvin ahile. Avon ahin khel kit tauvin, green pa hon von sah kit uvin. Masang laiya, Pakai Jesu film vet le avon tabang ho, akal kah kikhui bit lou, pon ki-ot ho tabang ho kha hin, doctor a mong mong hi tau chun. Chuni phat a jong chun, akitom kit in ama chun, natna asah behseh chun glucose ho chu von ta in, che taute ti chu ama lunggel hi, keini ka ga potdoh chakhat hon kah lai. Hichea chun, nurse ho khan hung potdoh in, lekha in choi chi phem kati le, na upa hi ti ti hi chun hen ngai ati. Ipi dinga na hen gu nam thei lou ding kati le. Soi na kai lou a le thei lou khat na hi ti le. Ka ven hile, doctor pan soi kai nai lou le chun, doctor pa kai le ding a chun ka kai tan hile. Akiniam ten choi lou na ka kan le. Akan chai chai chun kei ka lut kit in, ipi dinga chu na kan ham. Hitabang hi dan ngai ham kati le, soi na kai lam ta. Hoi ham ka soi kai kati le, ka vet leu, doctor pa kai le dinga kai le chun. Reject achi chun. Reject achi chun ei sut kit. Sut louvin, kei um pen a ipi dinga tia ni hen ham thei lou ding kati. Ka lhap sai. Ama jong ka upa ka lut lut na chun kinem tei ei ven. Ka khut ho, ka keng ho, ei sut soh o, ei sut keng o ti. Asei le chun ken ka sut pen, henge ho ka sut ding e. Nangin jong thu na man ding kati hile, henge henge ti. Thu mangin. Hoitah in ka son kit in. Khovah kei a ka sot e ti ni vang chu. Ka keng jong khot jing, kei jong ka kham jing ahi. Khovah pung 7 le kei lah vel chun ka nao, ka chapa pan, lelval tan te tin hung khel kit in. Hiche ni chu pung 11 chan ka sot hon ahi. Kiphat lam jeh a kan mo da ha hon thu nei vang a chun anom thei pon ka vet hon jeng vang a chun ama chu, akipei le jeng lai ka upa chu. Lum na lum thei lou hi chun atou in akipei len. Ajo jo na chun Lelen, ka kou thei kit in Lelen toh ka lut kit in ama ka sol lut in doctor pa koma hi, painkiller toh imut na ding damdoi neipeh diu ahi tia na sei ding ken jong ka sei ding lang na kati. Amun nia ka noto phat u chun doctor khat, akan akan ajan jan hung kai tou kit in. Hiche ni phat chun pung 8 lah vel hi. Painkiller toh, imut na ding chu hung pe uvin la ka upa chu a imun. Alum in, alup thei vang a chun, akhut avai in, chulanga bu pe nau pa vang chu sat doh a tete nalai in. Hichea chun ahen kit uvin kei jun tha ka che tai. Lelen na lut kit in, ipi dinga chu nahen ham ati le. Hiche chi tabang bol jeh a kihen ahin, keihon muda jeh a kahen ahipon, doctor rules jong ahin, bu aneh lou le chau val jeh a chu kahen ahi atin. Hichea chun, hiche chu hi ahile, aneh chai chai le na ladoh kit diu ahi tin. Henge sei ma chun ka ladoh thotho diu ahi. Abu chu kichai pen ka ladoh diu ahi atin. Ahin dalha in, Lelen ka doh ti chu nei sei pen ama chun, pangam ka ve jou mong mong tapoi tin. Jingkah a chun, jingkah a la ka sot na chun pen, taona jong khatvei kana mang kha tai. He o, he pa, ka u hi, hitabanga nat thoh dinga, ipi dinga nabon ham. Anat hi ka ve jou tapoi. Na lah ding thotho le tu jingkah khovah kahin kilah tan kati, ka tao in ahi. Ahivang, Pathen in ala dei pon, ka upa chu. Tuni chan hin ka mitlhi kilang jing jing ahen hao tu. Ka unu vang hin amu lou hi thiam kana sei dinga, ka unu homestay a ka dalha, ka musah nom lou. Ahilouse la imu thei tai kati ji la mang lou, homestay la imu. Ka thom hao behseh chun lang langa ho ka kou le, koima hung thei pon, ahung sunsun pa, a result nop lai ta hung kha jeh chun kana cancel peh le, in langa na kile kha tan. Nung kou kit ding chu na kiphat lam jeh chun midang ka kou. Ka naopa Robert ji nupa ka kou ni lama ahung lhung in. Hichea chun, tuni la vang chu oxygen jong hoitah in hip thei tapon ka upa chu ka vel. Gih ding kati le, ka gih nom thouvin, kile ding kati le ka nom thouvin. Ahivanga chu, Lalminlin chu, chapang hi jeh chun hin hedoh kha le lungneo kha te tin ka gih gon hin ama jong chun lung ahin gel in, He pa, nang tuni ha ka nu ka gih pin ka nu changa gih ngam poi tin ka u nu jong changa kidam ahi jeh chun, in neite aga bel jin room ka lah vang uva chu. Chang gei a chu hahsat ka ga to uvin. Hiche dinga chu abei ding chu ka ginmo ta jeh chun kei jong ga ching katin, ga ging katin, Lalminlin sol ding jing kah le. Abei tai hung kiti nang ilo jan khat kah le, abei tai hung kiti le. Anu toh ipi koi hung kilhem hon dam ka dap thei lou jin kei jong ka ching ka ga ging ahile. Khovah matah in phone uvin. Te u chu abei tai ahung ti, ka hung ti pau chu. Hiche chun kei jong ka u nu ka kaithou vin he o. Na kah lou ding hi, lungdin tah na pan ding hi. Nang banga jite, jen um pon te, kum khat deh chet na jen ahin, che le chan na jui in. Guwahati chan in nang nan jui in, na lungmon na chan nan jui nalai in. Na kah lou ding hi tin kan lhem in. Ka lhem a, kan lhem a, ha jol a, kan jol to pen. Tu le chan a hi, ka mitmu a hi ha kah nailou hi, tong kisum nalai hi ma hi. Na kisum ding hi kati. Ka kisum sah in. Hiche chu ala chom thei lang pen a sei hai um ding hin. Ka ga kijen dan thu ho neo khat ka ga na ngainom diu. Neidoh cheh chu uva chu. Ka ga seidoh ahin. Tu chunga ka chena uva vang chu. Mang thei lou pen a ka gel vang chu. Ka hung kile u chun vai ka hung lhun chun go hung sun hile. Pasal kahi vang chun angol kabang in ipi ti tinam. Ambulance in jui in kei amasanga Gypsy nunga katou in. Kachop ba got hi. Ka upa chun van hung ni mai le a-op na asah na ahai dong pai ding hi chun. Kageldoh le kei chun adam nalai dan chun kagel. Hei ka upan na asah le ti chu kalunggel in ahung ding jam in kachop ba got le. Ahilou kan het het kachuti kan le kapu te ho chun eilhem uvin. Ahivang chun ken ama chu ka it ji eikon go hung ju pa chu ka thuh lel ti a chu ka thu hin. A chi ka thi chu thi tan i kina lam ka na nam pon na ka ho lang. I sum don tau tin tu teng le. Tabang lom lom ana ka vai le masang hin ko lang hi. Boi thei nalai le chun lunglen ten um uvin nangho. A lunglen ding pen pen, gal gam ha um lou na su lung neo ji uvin, status ho lang ja ja na koi ji uvin. Ama status ho view a kap kap jeng ji hin. Hiche langa ding nu lang gel uvin lang. Aneo te ho ding lang gel uvin lang. Isum dom uvin. Ti chu nangho, insung mi langa kona kaga tem na hin tin chuteng le. Ajo a kaga sei chu ga jam dang nao te ho. Nei uvin, u te ho nei uvin. Nei thiam mo nau chunga, ka kikhalam in, ka kisung lel in. Ahivang ka upa na tup na mun hi chun ka naopa koma kana sem jou thei thei jou tin koi. Khuta hite kati le chun ka naopa na sum an hol in ka pu on hin. Nangho mitmu a ka thisah nom lou a ka pu hi pon. Ama na tup na hi a chun lungmong sel a thi thei ding a kana kipu ahi. Lampi ka kile ding a kana kipu ahi vang. Lungset na lentah Pathen in eichan uvin Guwahati a lungtup a chan ka ga lhung thei in ahile. Pathen jong ka thangvah in, keiho insunga jong, ga gel a ahile, kei hi alen pen kahi lou vang tu chunga chu, a vaihom pen dan a ka pan jeh a chu ima jouse, ka ga report thu ahin. Chuchan chu ka chennau manmo tah ka ga report hin abonchan sei lang kei jong ka hung kah lha kei ding chun, imkhen jong tamtah ka nei ding chun, hiche chu seidoh da tang katin. Kipa thu jou a ka ga sei chu, ka sei hai khat um in. Ka hung tou nau hi ambulance hi Guwahati a kona Silchar chan chu 10000 ahin. Silchar a kona chulai chan hi 30000 ahi kit in. Abon a chu 40000 ahin. Ka het khel lou ahile thu ka ja jap tobang a jana hi. Thethem K Gamnomphai kiti. Gamnomphai Haosapi kiti. Ambulance man hi atoh vel na bon ahi. Abon a ka podoh le hin atin. Tam kasa thim in kei chun. Ahivang aseipeh lou, alhom ne ati nalai. Ama chun. Ipi jeh a podoh ham ka khol a ahile. Ache chetna vang chun ka ga sei thei pon hijongle ka upa hin. Adam lai a chu. Ana jen a, ana seisah kha, ana dampi kha ti tate. Hiche jeh a chu ama chu kipa thilpeh dang la abol thei pon, nao nei lai, nei khat lai hi jeh chun pon, tu pon abol thei lou jeh chun, kapan theina sunsun ati in, thi thiam gam nung phai haosapi hin. 40,000 ambulance mana, kei hin podoh pi jiuvin, keiho jong kajang phai uvin, achung uva, apodoh pi pan, heta hi jongle, adam lai changin, achung uva kipa thu sangtah in kaga phong uve ti chu, kaga seidoh nom in tin, sei keu sei val uma le, ngaidam ati uve. Inneinu in la deilhen. Jerusalem keima innu ti ahin lhen toh kilhon in, kin thim, in muna kona lhahdohna ikou teng ule sah dingin nute hon ana ngaito u hitin. Aumsa damna tia kiloikhomna Pa Paojang le aloi ho ahin, chuteng le Pa Lalkamkai mai. Amani jong hin phat ahin thum nalai in, pehlou theilou in aum in. Hijeh chun phat eimanpi ding ho jong, kitup kei cha in phat chomcha cha mang dingin kahin tem uvin. Hijeh chun tuin amasa in aumsa damna tia kiloikhomna Pa Paojang le akiloikhompi thu ho chu thum uvin lang, aphat hung kiman leu chun, tin phat kahin pe uve. Aumsa damna group kiti chu, keiho hin aumsa damna group khat hi kana nei uvin. Pa Paojang hi, hiche a ding chun nasatah in doctor tobang in kanei uvin aumsa group ma hin. Mi tamtah in jong kadampi uvin, tamtah in jong kaphatchompi uvin. Kelkom, amitna, ahilouleh jat chom chom hin hiche aumsa damna group ma chun kahiti e, ipi kaneh le pha ding ham, ipi kabol le pha ding ham ti hi kakisei jiuvin ahile ama hin damdoi jat chom chom hi ahin seipeh jiuvin, mi tamtah in kaphatchompi uvin. Ahile ama hung dammo phat hin keihon jong bol ding kahe tapouvin, kabol thei u umsun chu adamlouna hin themkhat beh pan lau te katiuvin. Kahin sei lou le ahung bei. Kahung kijat man lou le ahung bei, ahung kitoh tan. Kei jong hi kakihetna hon khat kahe, kana hepon. Insung mi jong kahepon, koima kahepon. Group ma kakihet lou hin. Hiche group ma jao loi le pai ho, tunia ahung um uva le, tuni hin, iloipau chunga thilpha bolna inei diu ahi jeh chun hung sao sao leu chun kipa um in tin kahoulim lai jin, sei ding tampi jong kanei dih pon. Khatvei jong hi maha meikah, maha adamna mi khat hin adong in, malcha goi bong in lang mu le chun phatante anti. Ahi chu kakihel ahile, anatna kah a malcha goi bong a mu ding chu ipi ti kitho ta ding ham ti hin kanil in ahile, kahung kina ding chet lhon in. Hiche chun kei jong hin ama hi amin jong kahet lou, imacha jong kahet lou. Amin chu kakon a chun Malcha tin kasem in ahile. Tuni chan a hi kei phone a hi ama min hi Malcha a um jing nalai. Hiche chu kei toh kakihetna ahin. Tuni hin loite hon jong amun amun a 10, 20, 100, 200 in ahin thot khom uvin ahile tuni hin loite ho, koi, keiho adam, aumsa damna group hi koima jong kakimel mu pouvin, kakihe pouvin. Ahinla, ngailutna jal in, Pu PK ngailutna jal in sum kahin tou khom ho le, ngailut vetsahna bel, kangkhap ko khat toh, tongpun khat toh, kadon kase khom ho sum amo cheng hi tuni ahi, adalhah, aloinu khut a hin peuvin katiuvin, loite ho, koi koi um u ham kahepon, ahung ding ding chu kaloi, aumsa group member ho kahi jeng uvin. Pathen in, Pa PK in adalhah insung mite, aji acha lungmonna lungmonna pe tahen. Tuhin, Upa Pu toh keini bou kahung ding hon in loite ahung ding nom lou jong um hi mai tin tin. Tongpun hin bol hon in katin hin pu jing. Pa PK aloinu jong kahe dih pon, achate jong kahe dih pon. Hijongle ama hin adam sungin, anam mipi te a dingin thilpha tamtah abol e ti mu thei ahi jeh in, keiho hin sim u. Doctor PK Singson kahi in uve. Aumsa Damna Group, date 26 March 2026. Hiche ama ngailut hetchetna dinga group member hon kahin pe u ahi. A inneipi hung hen lang hung sang na phan. Tibana sum, ka thil choh nau amo. Themkhat aumin ti jong hi, ti pai pen ka tin. Ti chu keiho phat hitante, ka kipah e. Phat dang khat nilhah langa um jeh chun keihon imacha kabol thei pouvin, jing le sal ni jong hiding ahi jeh chun, tunia hung khom jouse hi, avela nahung kit diu nei ngailut uva ahile ti chu, tepna toh goma, kiti dan challenge kaga bol tabang ahi. Nahung teitei diu jing le, ka upa hi, ama hi dam hen lang le ima jouse jang ding hin, tua hi neose kakivaihom uva kagel uva ka upa chunga kisagim le kisalel jouse khalhai louva inlang nakile lou, inlang nakile diu chu nom thei kasa pouvin, eima tunia bol thei hilou jeh chun, jinga kabol ding kati jeh chun, lungset tah in hung lhat kit kit uva, vela hin til kit ahi. Phat chu sot le nangton hijongle, phat thum khat tong la hung nom in. Amasapen in tunia Pu Pau ngailut jal a, hung khompi ho jouse, bonchauva ngailut salam hin bol u ahi. Kei hile, nahet lou mai thei u ahin. Kei le, tunia thipa dinga hi apa neo tapa kahin. Amapa hile kei ding kapalen. Kapalen hile kei min le kamin, ama min kalo ahi. Jeh a sei doh nom in ahi. Kipa umin, Pu hi mi mantam tah ahin, Pu mantam tah, pa mantam tah, alolhing in, ama lolhin bang hin asopi ho hi, kalolhin lou mai thei u ahitan. Ama hi ga kisan hi ga ngaito le. Kapuna behseh jeng ahi vangin kei hin, kapuna hi kati manin, imacha kabol thei pon. Del na thei tan tan kiti na hi le, ka tel dok dok jin ahi vang sum le pai pe thei pon. Jan na jeng jong, gari kana hol lai uvin, gari kimu tapon. Hung thei lou itam kati lai uvin, David toh, Sangboi toh. Ka kihou to uvin gari khat kahin pui uva. Kahung jeng ahin, ega Ngampun aga sei toh. Ama la kop luma ga sei kai mai te ga ti kop luma sei kha hin. Atute toh asopi ho ti ti chu, avela kahin hetsah kit ahin. Ateng le. Kya ko kiti kai mai ahin. Tumpun, hung lut jal hile, 20 hung lut le, jan la na pu thau ta ni ta ni sa umin. Ateng le, jan la kin pu David tong chun, pon khat nang hung kipe ten kati, mi atam behseh kaja ta nang in kitan tin. Ti, David in, upa silpi e. Kipa umin, pute jong. Lungmon na, lungmon na kasei thei pon hijongle, Pathen a kingai uvin lang, Pathen in lungmon na napeh uvin lang, lungmon na napeh uvin lang, pu a kon hin jong, vangphatna insunga hung kibe jong hin, ga tin tin in, pu ji koma jong, ga sei na jong damsa jongle, heo, kachunga nachen ho jouse um jongle, nei ngaidam in lang, nadam laiya, nei hil ho hi, tin jong, tua kona sumil lou ding, tua kona, jui ta dingin, nakoma kahin sei nahi. Nang lungmon le lhamon in chen lang, tin jong kabol thei chun, kana konin, natu nachate toh nasopi hon, laichan gei hi, kahin del lou in, laichan gei hi, na inchan gei, kahung tha lou in, nang lungmon in, tua koma chol lou tan, kakipah e, keima phat chan ta. Nu nahin deilhen la chu ana sakhom u hite. Hiche chu isah jou jou le kei vel ding umlouva, in muna kona lhahdohna eineipi dingu, Upa Letkhonei Haokip in phat ahin lah a, phat muna Pastor pa in kin alah chan geiya mopohna eihin lahpi dingu ahitan. Hiche aman kin ahin chai a ahin lhahdoh jou tengle, insung miten ipau, i-u, isopi pau, lim kilah khompina inei nom tei dingu ahin, hiche chu gontoh sangin um uvin lang phat sot louva, kin chai thei ding hi ana kigong tum uvin lang. Hiche ho chan gei a chu kei kisah lal le kei mopohna ha thum vel um louva, kin thim in muna lhadoh pa, upa pu in, hiti ding khati ding ahin ti dungjui a chu in neite i um ding uva jong hetsahna kahin nei ahin. Tuin Jerusalem keima in nom ti chu in neinu, in neipa hatna dinga la ahin deilhen chu. Ana sakhom u hitin isah chai chai u le. In muna kona lhadohna in neipi ding upa le upa nena pa na hin kilah dingin, phat kahin koi tan ahi. Kilhadoh phat le, abon a kithem ho, gun tup lou a ding na lungkham te. Tia, i gel doh dingin kahin ti u hi. I kana hai ta ding tin, chomcha Pathen thu a, ina lut khom dingin kahin ti u hi. Pathen thu mun khat ana simdoh masa u hite. Thessalonica bung 4 chang 13, 14. Sopite, kinepna bei mi ho banga na um louna diuva, amumilte thudol hi helouva na um diu kanom pouve. Ijeh inem itile Jesu Christa thi a athodoh kit itahsan jeh un. Jesu Christa tahsan a imumilte chu Pathen in ama toh ahin pui ding le, in pui ding jong itahsan ui. Mun khat na sim be nalai hiti ve. Mihem hi thai khat seh bang hing ahin, nikho jong milim kihei mang bep ahi, Pathen in athu chan cheh uva ding phattheiboh peh u hen. Simul ahung lhun hin a talent khat hi asel mang kei in tuchan in iphondoh peh pouvin, ijang man pouvin pamai lheh jenge. Ajeh chu solfa them kiti hi Pathen ngailu, chujongle la them kiti hi Pathen vahchoi nom, Pathen natong nom khat ahi ti chu mudoh thei tampi a jong ana jah ahi ti jong akimu in. Ahinla, talent khat na ina het nu chu lineman hon jong ana tham ngam lou, mei langa, mei a ina boi jing u hi hatah in ina boipi uvin. Tuni chan geiya Simul houbung a khosunga dinga hi, ama talent hi ivet nai le mai hung boi teng le, ichan gei kham khat na hi ilunggel uva, igel doh jing thei diu talent khat chu ina dalhah thei, hetmu thei lou khat ama chunga kona ina mudoh chu ahi. Hinlah mihem hinkho chu Pathen aneipa khut a um ahin, insung mite hon jong adamna ding ijat ham khat in ina boipi uvin, ahivangin la, angailupa Pathen in nikho atepeh chu koiman ithu jou pouvin, ingailu soh kei uve. Ahivangin la, leiset hi ikholjin nau mun ahi jeh in, kikhen lou thei ahi tapouve. Hijeh chun solchah Paul in, sopite, kinepna bei mi ho banga nahin diu kanom pouve. Kinepna bei ho chu koi ho hiuvem iti ahile, Pathen tahsan lou ho ahi. Eiho vang hingjing Pathen hingchate Jesu Christa athi a athodoh kit tahsan a, eiho jouse jong leiset a ithiu jongle, nikho khat a lhagao hinkho a tonsot gam ilo diu ahi ti kinepna nei mite ahi jeh uvin, hiche chu ilo theina diuva, hiche kinepna chu tunia thina hi igao lona diu ahi. Hijeh chun tuni hin ipi sei u jongle hen, leiset a galjona kiti chu ithi nikho galjona hung hi ding ahi tah jeh hin, hiche a dinga hi ikigot soh kei diu hi khoh ahi. Hiche jeh chun thina nikho a kikana hi, eiho leiset a ikikah jongle hung kile kit talou ding ahin, eiho hi bou ama toh koma nikho khat ni le iche diu ahi. Hiche jeh a chu eihon leiset a hing nalai hon kinepna nei mi ho banga hin lou diu ahi. Mihem hinkho hi Pathen asem ahin, aneipan pha ti phat phat na hung be ahi. Ahinla tunia insunga iseidoh nom nom chu ivet na hile thi dan jat jat na umin, tunin isopi pau, inneipa, Pa Paojang hi thi mantam tah te thi ahi ti inauvin ahi. Hijeh chun ngailut tah in insung mite hon jong thei toh kisouvin, ijen thei uvin, ama jong thi dan kilom tah thi a, chujongle In luma houbung mite ho ngaichan toh, tunia in luma kona ilhahdoh thei diu hi, thi mantam, Pastor Thenjang in, thi mantam, hinna mantam ati chu tuni hin. Tunia hi kilom tah a igondoh thei diu ho hi, hiche ichan nau hi jeh in, ama jal in Pa Pathen ithangvah jo uvin ahi. Hijeh chun eiho ibol thei lou nung uva ikah kah uva ipi bol thei diu ham. Aneipa khut a um ahitah jeh chun, hinkho hi, eiho jouse hi hinkho jong ama khut a um ahi jeh hin, eiho jong kilhep dan them ute ti chu. Kinepna bei hilouna diuva, nikho khat niteng le ikimuto kitna diuva, ache masa bou ahi. Eiho jong nikho khat le iche diu ahi, ti gel dingin, i Bible thu a isimdoh u chu, Pathen in atuchan cheh uva ding phattheiboh peh tauhen. Hiche kin lhahna kin kanchai teng le, kin cross in kong kating, chuteng le, lhan lang kitup tah a, Pastor pa, tunia vuilim eineipi jing pau gamkai secretary pa toh hung masa ding kating, chubana chu thilong hi hunga, thilong nunga insung mite hunga, tunia hung khom ho jousen, lhanmun langa iche uva, lhanmun a ikin ho jouseu, hilai muna chu Pastor pan phat amanchai a, vunlenna kin inei uleh, phat chu hung kichai jeng ding ahin, hiche dinga chu ina kigel diu hinte. Tunin isopiu, hiche neipa, Pa Paojang hi ingai mama uvin. Ahivangin, eiho jouse sangin asempa Pathen in angailun, eihon eiho jou tapouvin. Mithi le mihing umkhom thei ihi talou jeh uvin, tuni hin lhan lama vuilim dingin, keima Pakai lhacha, Upa le Khoneh in, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin, lhan muna vui dingin lhahdohna kanei tan ahi. Tunia hung khom ngailucha ho jouse le insung mite ho jouse, lhahna chibai insunga kona lhahdohna ikot lam cheh la dong hitiuve. Kipa ume, Pa Pathen phattheiboh hen lang, Pa Paojang, tuni hin keiho sanga nangailu jo, nasempa Pathen koma noma cholbu dingin, tuni hin nangailu chang insung mite, houbung mite, na u nanao ho jousen kahin lha uve. Pa Pathen phattheiboh tauhen, taona nei kate. O loupi pen, eingailu uva ka Pau Pathen. Leiset hi ka kholjin nau gam ahin, kholjinna kitup tah hin chai a chin neipa, Pakai hinkho choldamsai, Pakai lungdamsai. Tunin hiche muna ngailu changin lhahdohna kahin nei tauvin Pakai, nasopa jong kin thempun kapang. Pakai, seidoh thei, boldoh thei kanei poi hijongle, tunin hiche insunga hi inneipa, Pakai, alungdamsa kipohdoh a insung mite ho jong nangin adalhah insung jong lhamon a. Chujongle hiche long jong hi lhan muna ka kitup tah kahin put uva, kavui limna chan gei uva hiche a kin thempu ding nalhacha pu jong hin mangcha a. Pakai, nangin chan chan a neipui nau maban a eipui kit diuvin nakoma katao ding ahi. Loupi chungnung ka Pau Pathen, nangailutna, nahepina, leiset mihemte ho hi nangma tonsot kaumlou theina dinga, tunia ache masate ho, Pakai, ka amauva hinkho mang hilou dinga adam nalai hon, ache masate gel a hinkho aman theina ding insung mite hung lhamonna pe ding jong nakoma kataovin ahi. Loupi choina nangma hung chang ding, nasolhim loupen in kaboldoh khamkham hi. Pa Paojang, lungdamsa chunga insung mite ho le Pakai, ahung khom ho jouse dinga phatthei kachan nau hisah dingin, loupina choina nangma hin chansah hite ho jouse chu napanpina, ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Ima bang chun, gollhang ho navai le, along ho hi phutup ding, semtup ding hi ngaito uvin tin, lim kilahna phat chomcha hung um le, chujouva chu, mipi ho jouse, iche paipai diu hitante. Nilhum ngailou Zion khopi, ngai Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Leiko hoitah a, alai a panga sopi ho jouse chunga, insung mi thalheng le houbung thalheng in nabonchau chunga kipa thu kahin seidoh e. Pakai a sopi deitah Paojang Singson, hiche leiko mun a hi mon mang thei a kivui lut ahin, mon mang thei lou a kikaithou ding ahi. Jum le ja tho a kivui lut ahin, loupina a kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivui lut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa voupu a kivui lut ahin, lhagao tahsa voupu a kikaithou ding ahi. Jesu Christan ngainom umtah, chuteng le lungmon umtah khat eiseipeh u chu hin simdoh inge kating. Keima thokitna le hinna kahin, keima eitahsan le chu thi jongle hing ding ahi. Ngainom umin avel in khat hin sim kit inge kate. Keima thokitna le hinna kahin, keima eitahsan le chu thi jongle hing ding ahi. Pathen thu isimdoh nau a thuneipan phatthei eiboh peh tauhen lang. Tahsa le lhagao a ingailut tah u, isopiu Paojang Singson hi, hiche leiset lhaitet gol seh jouse chaiyin, tahsan a molso in, mithi le mihing umkhom thei ihi talou jeh uvin, tuni March tarik 26, kum 2000 26 nikho hin, Pakai lhacha, Pastor Lamphungam Singsit keima, leiset chu, leiset asoh kit tai, tia vuina la kanei ahitai. Pathen in ngatnau ute. Kahinnau bulpi, eingailu hingjing kapau thengtah Pathen. Mihem hi, nathilsem jouse lah a, achungnung pen le alul pen in nangma lim le mel pu in neisem uvin. Hibanga loupi tah a neisem vang uvin, nangin neitep peh u chu. Leiset a kisem nahin, leiset kile kit ding nahi tin neitep peh uvin. Kasopiu, kangailut tah u kasopiu, Paojang jong hin. Pakai, hiche leiset lhaitet golseh jouse hi achai in, tahsan amolso tan. Mihem hina in Pakai, kakikhen u hi kageldoh teng uleh, kalung u ahem in, adamlai nikho kageldoh teng uleh, apul kadoh uve. Mihem hina in athohhah lheh jenge. Mihem hina in thohhah lheh jongleh, nang thilgon ahitah jeh in kakipah uvin nangma kathangvah jo uvin ahi. Pakai, aman adalhah, angailut tah, asenji, achate, a insung miho jouse kataopeh uvin. Mihem kakingailut lheh vang uva kakipehto theilou u, nanga um lunggonna chu, lunghem tah a um a insung mite lungthim sunga napeh din jong kataopeh u ahi. Tua hi nalhacha hon nathutep banga, leiset chu, leiset soh dinga lei ahin buh diu ahitan. Akhut choi ho uva kisuhkhah na thei hoidoh inlang, nathutep banga kilom tah a katoh molso theina diuvin, Pakai in vang neiboh un tia, Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Tao u. 1976 in isut peh uvin, athi kum hi kum 2026. Hiche achomlang tah a thingpel a isut peh u chu ahi. Isuhkhah ding imacha um le la, natoh ho ichai thei jal uvin, thangvah taona kin hin nei ing kate, tao ute. Pakai, kataonau mong tah hijongle, nangma thutep banga, leiset chu, leiset soh kit dinga, kilom tah a toh molsona kanei thei jiuvin, kakipah uvin, nangma kathangvah uvin ahi. Pakai, tua hi adamna lai cheng in langa kile ding kahi tauvin. Pakai lhagaovin neilhonpi uvin lang, nanga um lungmonsahna Lhagao Theng chun kalungthim cheh uva lungmonna eipe diuvin jong nanga katao uve. Katoh kabol ho jouseu loupina nangma hung changin, kamakho uva eimakai uvin tia, Jesu Christa mina nahenga katao uhi. Amen. Van gam nop dan kalungmit in kamu. O iti nop tam vantil te lenna chu. Vantil theng ten kipa la asauvin. Onem in eikou un, mai chu gam a chun. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in kamu chen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. chu ahao apai alen aneo umlou, atonsot tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou, mitso elbai ho jong zale